Nol fan hyn yn y gornel ffasiwn, ni'n trafod lliwiau llwyd, ac i ni jyst wedi bod yn gweud pa mor dwy'n mynd i eddi. O, mae yn dwy'n heddi. Gyda'r hael mas, a mae'r merched rian mewn pethau gwlan. A mae'n studio poes. Gyda beth, oedd yn sesaf, fi'n bwrw glawn yn y bikinis. Na fe, gran. Mae gel y cynnywyd twmlo'n dost yn meddwl am y ffaith. Felly, beth yn un o'r cychwyn gyda'r gilet llwyd yma. Gilet yn ffordd gret i symud o un tymor y llall, oherwydd wrth gwrs dim llewis da chi, mae bach mwy ymarferol. Gyda gilet, mae'n rhaid fod yn amlwg o'n meddwl beth chi'n gwisgo dan ni. Yn wedi gyda oedran, mae lot o bobl sy'n gwylio raglen yn gweud os o'n i'n licio dangos tops y brichau a pethau. Felly mae rhaid bod chi'n ofalus bod rhywbeth da chi sy'n matcho go iawn os ydych chi'n un sy'n licio matcho a pethau. Hon yn dod o River Island, jersey trwm iawn. Felly mae yn twmlo bod rhyw got a bach o structure da chi yma. Mae'n dweud rhywbeth gotif, Lewis, yn dweud. Mae yn. A wedyn fel chwe, mae'n yfres ddwbl fan hyn. Angelica, lle jyst agor y jacket i ni, a welwch chi o dan o fe wedyn. Mae Chris digon tebyg o ran cynllun i'r flowsen oedd hi'n gwisgo'n rhan cynta. Hynny yw, mae'n disgo fel top a gweilod gwahanol i'r Chris. Lliw llwyd a gwyn fan hyn, sy'n gweddi'n dda. Dwi ddim wedi gorfatio'r cyfan fan hyn o gwbl. Mae digwydd bod Chris llwyd a gwyn sydd yn gweithio neis gyda fe. A wedyn ni jyst wedi mynd am jeans D, oherwydd oedran Angelica, fi ni ddim yn am jeans sydd wedi rhwygo. Ond chi adre'n meddwl lle ni byth gwisgo'r hwnna. Pryd o'ch poeni mae digon o ddewis yn yr holl siopau o unrhyw fath o jeans. Ond e? Fantastic. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr Angelica. Sylvia neu Saia? Nesaf nawr mae dyn ni Sylvia. O, ti'n gweud bod ydy drwsus mwy llac, mwy llydan? Wel, glindwch nawr, Sian. Chwbod fel mae pawb adre'n gwybod, dos dim ots dy fi eisiau fan hyn a syrthio ar yn fai weithiau. Felly, diw Sylvia ddim yn cysurus dros ben yn y trwsyn yma. Oherwydd, mae Sylvia'n dal, felly benderfynu sydd ddod ar hyd hir. Yn anffodus, byddai'r trwser yn digon i wisgo fel all-in-one a strapsback. Mae mor hir. Ni wedi rolo'r cyfan a wedi twisto fe fyny. Felly da chi, triwch ymlaen yn y siop. Ond beth sy'n neis, mae'r flowsen dyn ni gynta, y flowsen ddi, 15 pint yw hon, gan ystyried bod yr olwg minimal yn rhywbeth, mae pawb yn argoeli sy'n mynd i fod yn fawr iawn yn y siopau. Mae rhywbeth fel hyn am 15 pint yn gweithio'n berffaith, oherwydd hefyd mae llewis 3 chwarter dy fe. Fi'n cadw mlaen am llewis, ond pan ni'n symud o'r haf i'r gaeaf, yn sydyn reit, mae pawb mo'n gwybod pa hyd llewis i wisgo, os llewis gyda blowsen. Gyda'r trwser wedyn, y trwser llac yw'r un, yr Oxford yn nhw'n gael nhw blynydde yn ôl. Felly mae bandyn trwchus ar y wast, mae'n gil wedyn o gwmpas y bol a'r penhol, ac wedyn y llawnder yn mynd lawr fan hyn. Ond da chi triwch nhw ymlaen oherwydd heddi byddai'r maint cymhedrol o ran hyd wedi bod yn berffaith ar gyfer Sylvia. Gan gofio bod ni ddim wedi dod i sodleichel iawn. Os allwn ni fynd jyst yn sydyn reit i'r bag wedyn, yn ots nymryd jyst mynd am bag plaim D neu rhywbeth llwyd, cael bach o sbri, chwarae o gwmpas gyda'r patrymau, a mae'n dach chi patrwm yr anifal fan hyn wedyn, yr animal print yn gweithio yn reit neis ar y bag fan hyn unwaith eto. Gret, mae hwnna neis iawn ydi, lyfli. Ydi hwnna, gweithio'n gret. Diolch yn fawr, Sylvia. A mae Christine dyn ni nôl nawr, a mae Christine yn ni, sa'n gwybod beth byddwn ni'n galw, yn gilet tabard, edrych yn stylish dros ben. Ydyn. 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 Fel clogin y fyd i dweud. Dydych chi'n rhywun, mae'n gynllun crefftus dros ben. Erbyn diwedd, erbyn canol y tymor, felly byddwn ni wedi bach i gair newydd am y wisg yma. Beth sy'n neis gyda hon, bod chi'n gallu taflu hon, wir, mae hon yn addasiad o'r car coat. Gadael hwn yn gwt y car, allwch chi daflu hon dros unrhyw beth. Os chi'n mynd i siopa ar y stryd fawr, os chi'n mynd i siopa bwyd, neu mas am Brynhawn, mae hon yn mynd i fod yn gret gyda popeth. Oherwydd, gallech chi fod yn gwisgo chi'n gweld, siwt wedi telwro dan hwn, achos mae hon digon crefftus i ddaflu dros di ben neu wedyn. Dwi'n dim wastad rhaid gwisgo pethau casual dy fe. Ond chyfo weithiau chi'n mynd mas mewn jacket fach a trwsau neu jacket y sgyrt, felly bod y tywydd yn newid, neu bych chi'n cyrraedd, felly i ni'n lwcus ni mewn car, ond felly chi'n y ddinas, chi'n mynd ar y bus neu chi'n mynd ar y tren. Rhywbeth fel hyn yn mynd weithio'n gret dros siwt i wisgo gyda'r dydd, gan ystyried mae 79 pint i wi. Ydy'r ochr yn agor? Mae Christine agor y blaen i chi gweld fan hyn, felly mae'r fres ddwbl. Mae'r ochr ddim yn agor, mae wedi, lle chi'n gweld y darnau bach yma ar yr ochr, rhai ffug un o mae wedi wynio i fyny. Ond mae hwnna'n neud e llawer yn haws, oherwydd y gi chi'n neud yw stepio mewn i'r peth. Poncho, poncho cot. Poncho? Ti'n gwybod beth?
Ponchcot. Dwi'n bach i gael newid. Ponchcot. Ponchcot. Felly symud yn ni mlawn o'r term. Fi'n credu ffindio ni rhywbeth bach mwy chweithus. Sgwrdwch chi fewn at ni. Ond fy hyn wedyn, i ni wedi mynd am bag llwyd. I ni wedi mynd am yr jumper sy'n lot o liwiau ynddo fe. Wedi gyda'r llwyd, mae llwyd yn ymsigno bob math o liwiau. Gallwch chi ddod rhywbeth citrus o dan o fe, gallwch chi ddod i un o'r lliwiau primary o dan o fe, a gallwch chi wedi'n cadw'r cyfan, y bach mwy chweithus, a matcho'r cyfan i fyny hefyd. A fel i ti'n gweud hefyd, Timo, mae yna gymaint o shades o lwyd ar gael yn dros. A mae shaden, rhyw shaden, mynd i fod yn garedig i bob lliw. I bob lliw. A chymod, gyda siarad â Emma heddi, gan chymod fi'n ffona Emma beth i beth o'i wneud o ran lliwiau bethau, a yn y gyd mae Emma'n wneud o wechynwegi tipyn fwy o liw pan mae'n dod i'r coler ymlaen. So chymod, dyw e ddim yn mynd i'n signo lliw o'r crôn, i chi gallu erbyn hyn, a ddasu yna, jyst drwy defnyddio bach mwy o'r palet lliwiau. Ie, a brofi o'r gyfrinach, Emma. Na bendant, yes. O, na fe, de, ffantastig. Diolch yn fawr iawn, dwi'n gwmni fel yr arfer.